Tecwyn Roberts. Roedd miliynau o bobl ar draws y byd wedi gwylio Neil Armstrong yn gwneud ei naid enfawr ar y Lleuad ym mis Gorffennaf 1969. Ond sawl un ohonoch sy'n ymwybodol bod Cymro o Ynys Môn wedi chwarae rôl allweddol yn y daith arloesol i'r Lleuad. Ei enw oedd Tecwyn Roberts, peiriannydd o Landfaniel fab ar Ynys Môn. Fe oedd yn gyfrifol am ddatrys y problemau cysylltiadau cyfathrebu rhwng NASA yn Houston a'r llong ofod. Tipyn o her gan fod miloedd ar filoedd o filltiroedd yn gwahanu'r ddaear a'r Lleuad. Ei ateb i'r broblem oedd gosod cadwyn o'i loerenni o gwmpas y byd mwyn sicrhau bod y cysylltiad rhwng y ddaear a'r roced yn sefydlog wrth i'r byd droi ar ei acsis. O fewn 2 flynedd, roedd Tec Roberts wedi creu rhwydwaith cyfathrebu gofod eang, a wnaeth y daith gyntaf i'r Lleuad yn bosib. Ganed Tecwyn Roberts yn Landfaniel fab ym 1925, ac aeth i'r ysgol yn Mewmaris, cyn gadael I fod yn brentys gyda chwmni peirianneg môr ac awyr o'r enw Saunders Row ar yr Ynys. Yn ystod y 1950au, fe adawodd Tecwyn I weithio yng Nghanada gyda cwmni awyrennau. Ym 1959, ymunodd â thîm NASA yn Virginia, a dyma ddechrau ar ei yrfa anhygoel ym myd peirianneg y gofod. Yn y flwyddyn 1969, derbyniodd fedal Gwasanaeth Arbennig NASA am ei waith yn cefnogi taith Apollo 8, y daith roced gyntaf I hedfan o gwmpas a glanio ar y Lleuad. Fel tasai hyn ddim yn ddigon, Tec Roberts sy'n gyfrifol am yr ymadrodd A-OK, a gwneud y llythrennau yma'n symbol sy'n cael ei adnabod ar draws y byd, sy'n dangos fod popeth yn gweithio'n berffaith. Mae stori Tec Roberts yn anhygoel. Mae pawb yn gwybod am laniad dyn ar y Lleuad. A nawr, rydych chi'n gwybod am rôl allweddol y Cymro o Fôn yn y digwyddiad hanesyddol hwnnw.